Bonsoir et bienvenue à l'émission Écho dans la nuit. Vous écoutez Radio Campus, la radio de la communauté de l'Université libre de Bruxelles. Écho dans la nuit, émission de littérature, de lecture, de déclamation, pour vous emmener dans la première nuit de la semaine jusqu'à 1h du matin. Dont le titre Prima Noctes, extrait de la bande originale du film Braveheart, que je joue d'habitude en début d'émission. Je n'ai pas d'invité ce soir, je vais vous lire un long poème de Octavio Paz, intitulé Pierre de Soleil. Je vous rappelle que vous pouvez intervenir sur le contenu de l'émission et suggérer des lectures sur la page Facebook à l'adresse facebook.com/echo dans la nuit avec SA Echo. Et vous pouvez également laisser des messages personnels en utilisant la messagerie privée de la page que je peux passer sur antenne à l'intention des personnes que vous choisissez. Voilà. Pierre de soleil. Un saule de cristal, un peuplier d'eau sombre, un haut jet d'eau que le vent arque, un arbre bien planté mais dansant, un cheminement de rivière qui s'incurve, avance, recule, fait un détour et arrive toujours. Un cheminement calme, d'étoiles ou de printemps sans hâte. Une eau aux paupières fermées qui jaillit toute la nuit en prophétie. Unanime présence en houle. Vague après vague jusqu'à tout recouvrir. Verte souveraineté sans crépuscule, comme l'éblouissement des ailes quand elles s'ouvrent dans le milieu du ciel. Un cheminement entre les épaisseurs des jours futurs et du funeste éclat du malheur, comme un oiseau pétrifiant la forêt par son chant, et les félicités imminentes entre les branches qui s'évanouissent, heure de lumière que grignotent déjà les oiseaux, présage qui s'échappe de la main. Une présence, comme un chant soudain, comme le vent chantant dans l'incendie. Un regard qui retient en suspens le monde avec ses mers et ses montagnes. Corps de lumière filtré par une agate, jambes de lumière, ventre de lumière, baie, roche solaire. Corps couleur du nuage, couleur du jour rapide qui bondit, l'heure scintillée prend corps,
Le monde, oui, il est visible par ton corps. Il est transparent grâce à ta transparence. Je vais entre des galeries de sons. Je flue entre les présences résonantes. Je vais au travers les transparences comme un aveugle. Un reflet m'efface. Je nais dans un autre. Ô forêt de piliers enchantés, sous les arcs de la lumière, je pénètre les couloirs d'un automne diaphane. Je vais au travers ton corps comme par le monde. Ton ventre est une place ensoleillée. Tes seins sont deux églises où l'on célèbre le sang et ses mystères parallèles. Mes regards te couvrent comme du lierre. Tu es une ville que la mer assiège, une muraille que la lumière divise en deux moitiés couleur de pêche. Un lieu de sel, de roches et d'oiseaux, sous la loi du midi ébahi. Vêtu par la couleur de mes désirs, comme ma pensée tu vas nu, je vais au travers tes yeux, comme par l'eau. Les tigres boivent le rêve de ses yeux, le colibri se brûle dans ses flammes. Je vais au travers ton front, comme par la lune, comme le nuage au travers ta pensée. Je vais au travers ton ventre, comme par tes rêves. Ta jupe de maïs ondule et chante, ta jupe de cristal, ta jupe d'eau, tes lèvres, tes cheveux, tes yeux. Toute la nuit tu es pluie, tout le jour tu ouvres ma poitrine avec tes doigts d'eau, tu fermes mes yeux avec ta bouche d'eau, sur mes os tu es pluie, dans ma poitrine un arbre liquide, creuse des racines d'eau. Je vais au travers tes formes, comme par un fleuve, je vais au travers ton corps, comme par une forêt. Comme par un sentier dans la montagne qui se termine en un abîme abrupt, je vais au travers tes pensées effilées, et à la sortie de ton front blanc, mon ombre précipitée se brise. Je recueille mes fragments un à un, et je poursuis sans corps. Je cherche à tâtons, couloirs sans fin de la mémoire, portes ouvertes vers un salon vide où pourrissent tous les étés, les bijoux de la soif brillent tout au fond. Visage épanoui dès que je me le remémore. Main qui s'effrite si je la touche, cheveux d'araignée en tumulte sur des sourires d'il y a tant d'années. À la sortie de mon front, je cherche sans trouver, je cherche un instant, un visage d'éclair et d'orage courant entre les arbres nocturnes. Visage de pluie dans un jardin d'obscurité, ô tenace qui flue à mon côté. Je cherche sans trouver, j'écris en tête à tête, il n'y a personne. Tombe le jour, tombe l'année, je tombe dans l'instant, je tombe au fond. Invisible chemin sur des miroirs qui répètent mon image brisée. Je marche depuis des jours, instant cheminé. Je marche sur les pensées de mon ombre, je marche sur mon ombre, en quête d'un instant. Je cherche une date vive comme l'oiseau. Je cherche le soleil dès 5 heures du soir, tempéré par les murs de briques rouges. L'heure mûrissait ses grappes. Quand elle s'ouvrait, sortaient les jeunes filles de son entraille rosée, et elle s'éparpille parmi les cours d'allée du collège. Haute comme l'automne, elle cheminait, enveloppée par la lumière sous l'arcade et l'espace en l'entourant, l'habillait d'une peau plus dorée et transparente. Tigre, couleur de lumière. Cerf brun, dans les environs de la nuit. J'ai entrevu une jeune fille penchée sur les balcons verts de la pluie. Adolescent, visage innombrable, j'ai oublié ton nom. Mélusine, Laure, Isabelle, Perséphone,
Marie, tu as tous les visages et aucun. Tu es toutes les heures et aucune. Tu ressembles à l'arbre et au nuage. Tu es tous les oiseaux et un astre. Tu ressembles au tranchant de l'épée et à la coupe de sang du bourreau. L'hier qui avance, enveloppe et déracine l'âme et la divise d'elle-même. Écriture de feu sur le jade, crevasse dans la roche, reine des serpents, colonne de vapeur, source dans le roc, cirque lunaire, pic des aigles, grain d'anis, épine minuscule et mortelle qui donne des peines immortelles, bergère des vallées sous-marines et gardienne de la vallée des morts, liane qui pend au bord du précipice, plante grimpante, plante vénéneuse, fleur de résurrection, raisin de vie, dame de la flûte et de l'éclair, terrasse du jasmin, sel dans la plaie, bouquet de roses pour le fusiller. Neige en août, lune de l'échafaud, écriture de la mer sur le basalte, écriture du vent dans le désert, testament du soleil, grenade, épi, visage en flamme, visage dévoré, adolescent visage persécuté d'années fantômes, jour circulaire qui donne dans la même cour, sur le même mur, l'instant brûle, et ils sont un seul visage, les successifs visages de la flamme. Tous les noms sont un seul nom. Tous les visages sont un seul visage. Tous les siècles sont un seul instant. Et pour des siècles et des siècles, une paire d'yeux ferme le passage au futur. Il n'y a rien face à moi, rien qu'un instant racheté cette nuit, contre un rêve d'union d'images rêvées, durement sculptées contre le rêve, arraché au rien de cette nuit, à bout de bras, soulevé lettre à lettre, tandis que le temps se jette dehors, et il cogne aux portes de mon âme, ce monde avec son horaire sanguinaire. Un instant seulement, tandis que les villes, les noms, les saveurs, le vécu s'effritent sur mon front aveugle, tandis que la pesanteur de la nuit humilie ma pensée et mon squelette, et mon sang circule plus lentement, et mes dents se gâtent, et mes yeux s'embrument, et les jours et les ans accumulent leurs horreurs vides, tandis que le temps ferme son éventail, et qu'il n'y a rien derrière ces images, l'instant s'abîme et surnage, entouré de morts, menacé par la nuit et son lugubre bâillement, menacé par le brouhaha de la mort vivace et masqué, l'instant s'abîme et se pénètre comme un poing qui se serre, comme un fruit qui mûrit vers l'intérieur de lui-même, et lui-même se boit et se répand, l'instant translucide se ferme et mûrit vers l'intérieur, pousse en racine, croît à l'intérieur de moi, m'occupe entièrement, son feuillage délirant m'expulse. Mes pensées seulement sont ses oiseaux, son mercure circule par mes veines, arbre mental, fruit, saveur du temps. Ô vie, à vivre et déjà vécu, temps qui revient en une marée et se retire sans tourner le visage. Ce qui s'est passé n'est pas, mais commence à être, et silencieusement se jette en un autre instant qui s'évanouit. Face au soir de salpêtre et de pierre, armé de couteaux invisibles, d'une rouge écriture indéchiffrable, tu écris sur ma peau, et ces plaies, comme un vêtement de flamme me recouvre, je brûle sans me consumer. Je cherche l'eau, et dans tes yeux il n'y a pas d'eau, ils sont de pierre.
et tes seins, ton ventre, tes hanches sont de pierre. Ta bouche a un goût de poussière. Ta bouche a un goût de temps empoisonné. Ton corps a un goût de puits condamné. Passage de miroir que répètent les yeux de l'assoiffé. Passage qui revient toujours à son point de départ. Et tu me conduis aveugle par la main à travers ces galeries obstinées jusqu'au centre du cercle. Et tu surgis comme un éclat qui se fige en hache, comme une lumière écorchée, fascinante, comme l'échafaud du condamné, flexible comme le fouet, et svelte comme l'arme sœur de la lune. Et tes paroles tranchantes creusent ma poitrine, et me dépeuplent, et me vident. Un à un, tu arraches mes souvenirs. J'ai oublié mon nom, mes amis grondent parmi les porcs ou pourrissent, mangés par le soleil dans un fossé. Il n'y a rien en moi qu'une large plaie, un creux que jamais personne ne fouille. Présence en fenêtre, pensée qui revient, se répète, se reflète et se perd dans sa propre transparence. Conscience transpercée par un œil qui se regarde se regarder jusqu'à se noyer de clarté. Moi, j'ai vu ton atroce écaille, Mélusine, briller verdâtre à l'aube. Tu dormais enroulé dans les draps, et au réveil, tu as crié comme un oiseau, et tu es tombé sans fin, cassé et blanche. Rien n'est resté de toi, rien que ton cri, et à la fin des siècles, je me découvre avec de la toux et une mauvaise vue, mélangeant de vieilles photos. Il n'y a personne, tu n'es personne, une montagne de cendres et un balai, un couteau ébréché et un plumeau, une peau pendue à quelques os, une grappe déjà sèche, un trou noir. Et dans le fond du trou, les deux yeux d'une enfant noyée d'il y a 1000 ans. Regard enterré dans un puits, regard qui nous voit depuis le début des temps. Regard enfant de la mère vieille qui voit dans le fils grand un père jeune. Regard mère de la fille solitaire. Qui voit dans le père un grand fils enfant. Regard qui nous regarde depuis le fond de la vie et sont les pièges de la mort. Où est l'envers? Tomber dans ses yeux, est-ce revenir à la vie véritable? Tomber, revenir, me rêver et que me rêvent d'autres yeux futurs, une autre vie, d'autres nuages. Mourir d'une autre mort. Cette nuit me suffit, cet instant qui n'en finit pas de s'ouvrir et de me révéler où j'étais, qui je fus, comment tu t'appelles, comment moi je m'appelle. Pouvais-je bâtir des plans pour l'été? Et tous les étés, à Christopher Street, il y a 10 ans, avec Phyllis qui avait 2 fossettes, où les moineaux buvaient la lumière. Sur la place de la réforme Carmen, me disait-elle. L'air ne pèse rien. Ici, c'est toujours octobre. Où l'aurait-elle dit à l'autre que j'ai perdu? Où l'aurais-je inventé et personne ne me l'a dit? Aurais-je marché dans la nuit? Doaxassa, immense et vert foncé, comme un arbre. Parlant seul comme le vent fou, et en arrivant à ma chambre, toujours une chambre, les miroirs ne m'auraient-ils pas reconnu? Depuis l'hôtel Vernet,
Nous avons vu l'aube danser avec les châtaigniers. Il est déjà très tard, disais-tu en te peignant. Et moi, aurais-je vu des taches sur le mur sans rien dire? Sommes-nous montés ensemble à la tour? Avons-nous vu tomber le soir depuis le récif? Avons-nous mangé des raisins à Bidart? Avons-nous acheté des gardénias à Perrotte? Non, place, rue après rue, visage, marché, rue, gare, un parc de stationnement, chambre seule, tache sur le mur, quelqu'un qui se peigne, quelqu'un qui chante à mes côtés, quelqu'un qui s'habille, chambre, endroit, rue, nom, chambre. Madrid, 1937. Sur la place de l'Ange, les femmes cousaient et chantaient avec leurs enfants. Et l'alarme sonna et fusèrent les cris. Les maisons s'agenouillaient dans la poussière. Tours fendues, fronts sculptés et l'ouragan des moteurs. Imagine, les deux se dénudèrent et s'aimèrent pour défendre notre portion d'éternité, notre ration de temps et de paradis. Toucher notre racine et nous recouvrer. Recouvrer notre hérédité arrachée par des voleurs de vie d'il y a 1000 siècles. Les deux se dénudèrent et s'embrassèrent parce que les nudités enlacées bondissent par-dessus le temps et sont invulnérables. Rien ne les touche. Elles reviennent au commencement. Il n'y a pas de toi, ni de moi, pas de demain, pas d'hier, ni de non. La vérité des deux en un corps et une âme seulement. Oh, être total, chambre la dérive entre des villes qui vont à pic, chambres et rues, non comme des plaies. La chambre avec fenêtre donne vers d'autres chambres avec le même papier décoloré, où un homme en chemise lit le journal, où repasse une femme la chambre claire que visitent les branches d'un pêcher. L'autre chambre, dehors il pleut toujours, et il y a une cour, et 3 enfants oxydés. Les chambres sont des vaisseaux qui se bercent dans une baie de lumière, ou des sous-marins, le silence s'espace en vagues vertes. Tout ce que nous touchons devient phosphorescent. Mausolée de luxe, déjà rongé les portraits, déjà rongé les tapis, trappes, cellules, cavernes enchantées, volières et chambres numérotées. Tous se transfigurent, tous s'envolent. Chaque moulure est nuage. Chaque porte donne sur la mer, sur les champs, sur l'air. Chaque table est un festin. Fermé comme des coquillages, le temps inutilement les assiège. Il n'y a pas de temps, non, ni de mur. L'espace ouvre sa main, choisit cette richesse.
coupe les fruits, mange une tranche de vie et tends-toi au pied de l'arbre. Bois l'eau. Tout se transfigure et devient sacré. C'est le centre du monde, en chaque chambre. C'est la première nuit, le premier jour. Le monde naît quand deux s'embrassent. Goutte de lumière, née des entrailles transparentes. La chambre, comme un fruit, s'entr'ouvre ou explose comme un astre taciturne, et les lois rongées par les rats, les grilles des banques et des prisons, les grilles de papier, les fils de fer barbelés, les timbres et les épines et les piquants, le sermon monocorde des armes, le scorpion mielleux avec un bonnet, le tigre avec un haut de forme, président du club végétarien et de la Croix-Rouge, l'âne pédagogue, le crocodile devenu rédempteur, père des peuples, le chef, le requin, l'architecte de l'avenir, le porc en uniforme, le fils béni de l'Église qui lave sa noire dentition avec de l'eau bénite et prend des cours d'anglais et de démocratie, les parois invisibles, les masques pourris qui divisent l'homme des hommes contre l'homme de lui-même. Ils s'abattent en un instant immense et nous entre-apercevons notre unité perdue, la détresse d'être des humains, la gloire d'être des humains et de partager le pain, le soleil, la mort, l'oubli effrayant d'être des vivants. Aimer, c'est combattre. Si deux s'embrassent, le monde change. Ils incarnent les désirs, la pensée incarnée. Des ailes poussent au dos de l'esclave. Le monde est réel et tangible. Le vin est vin. Le pain retrouve le goût du pain. L'eau est eau. Aimer, c'est combattre, c'est ouvrir des portes. C'est en finir enfin d'être fantôme avec un matricule à perpétuité et condamné aux chaînes par un maître sans visage. Le monde change. Si deux se regardent et se reconnaissent, aimer. C'est se dénuder des noms. Laisse-moi être ta putain, sont les mots d'Héloïse. Mais il céda aux lois, la prit pour épouse, et en prime, on finit par le castrer. Mieux vaut le crime, les amants suicidés, l'inceste des frères comme demi-rois amoureux de leur ressemblance. Mieux vaut manger le pain envenimé, l'adultère dans des lits de cendre, les amours féroces, le délire, le lierre empoisonné, le sodomite qui porte un œillet à la boutonnière, un crachat. Mieux vaut être lapidé sur les places publiques que laisser se retourner la roue du destin, qui presse jusqu'à la pulpe, la substance de la vie. L'éternité se change en heures creuses, les minutes en prison, le temps en monnaie de cuivre et merde abstraite. Mieux vaut la chasteté. Fleur invisible qui se balance dans les tiges du silence. Ce difficile diamant des seins qui filtre les désirs, rassasie le temps,
noce de la quiétude et du mouvement. La solitude chante dans sa corolle. Chaque heure est un pétale de cristal. Le monde se dépouille de ses massacres et en son centre, vibrante transparence, celui qu'on nomme Dieu, l'être sans nom, se contemple dans le rien, l'être sans visage émerge de lui-même, soleil d'entre les soleils, plénitude d'entre les présences et les noms. Je poursuis mes divagations, chambre, rue. Je marche à tâtons au travers les couloirs du temps. Et je gravis et descends ces marches et ces murs. Je tâtonne et ne bouge pas. Je reviens d'où j'ai commencé. Je cherche ton visage. Je marche au travers les rues de moi-même, sous un soleil sans âge, et toi à mes côtés, tu marches comme un arbre, comme un fleuve tu marches, et me parles comme un fleuve. Tu crois comme un hippie entre mes mains. Tu frémis comme un écureuil entre mes mains. Tu voles comme 1000 oiseaux. Ton rire m'a couvert de mousse. Ta tête est un astre, si petit entre mes mains. Le monde reverdit si tu souris. En mangeant une orange, le monde change. Si deux, vertigineux et enlacés, tombe dans l'herbe. Le ciel descend, les arbres s'élancent, l'espace seul est lumière et silence, seul l'espace s'ouvre dans la pupille de l'œil, passe la blanche tribu des nuages, le corps rompt les amarres, l'âme s'élance, nous perdons nos noms et flottons à la dérive entre le bleu et le vert, temps total où rien ne se passe, rien que son propre passage heureux, rien ne se passe. Tu te tais, tu signes des paupières. Silence, un ange a traversé cet instant, grand comme la vie de 100 soleils. Rien ne se passe. Seulement ce sillement. Et le festin, le désert, le premier crime, la mâchoire de l'âne, le bruit opaque et le regard incrédule du mort en tombant dans la surface cendrée. Agamemnon et son beuglement immense et le cri répété de Cassandre plus fort que les cris des vagues. Socrate enchaîné, le soleil naît, mourir et se réveiller. Criton, un coq pour Esculape, et me voilà guéri à vie. Le chacal qui déserta entre les ruines de Ninive, l'ombre qui vit Brutus avant la bataille. Moctezuma dans le lit d'épines de son insomnie. Le voyage dans la grande route
faire la mort, le voyage interminable, mais raconté par Robespierre, minute après minute, sa mâchoire cassée entre les mains. Chouroka dans sa barrique, tel un trône écarlate, les pas déjà comptés de Lincoln en sortant au théâtre, le rôle de Trotsky et ses gémissements de sanglier. Madère et son regard auquel nul n'a répondu. Pourquoi me tue-t-il ? Les injures, les soupirs, les silences du criminel, le saint, le pauvre diable, cimetière de phrases et d'anecdotes que les chiens rhétoriques fouillent. L'animal qui meurt et le sait, savoir commun, inutile, bruit obscur de la pierre qui tombe, le son monotone des os brisés dans le combat et la bouche d'écume du prophète et son cri et le cri du bourreau et le cri de la victime. Ce sont des flammes. Les yeux, et ce sont des flammes ce qu'ils regardent. Flamme est l'oreille, le son est flamme, braise les lèvres et tison la langue. Le toucher est ce qu'il touche, la pensée est le penser. Flamme est celui qui pense. Tout se consume, l'univers est flamme, il brûle ce même rien qui n'est pas rien, sinon à penser en flamme, enfin la fumée. Il n'y a ni bourreau ni victime, et le bruit, dans le soir du vendredi, et le silence qui se couvre de signes, le silence. Qui dit sans dire, il ne dit rien. Ils ne sont rien, les cris des hommes. Il ne se passe rien quand passe le temps. Il ne se passe rien. Seul un sillement de soleil, un mouvement à peine, rien. Il n'y a pas de rédemption. Il ne revient pas en arrière le temps. Les morts restent figés dans leur mort et ne peuvent mourir d'une autre mort. Intouchables, cloués en leurs gestes, depuis leur solitude, depuis leur mort, sans sursis, ils nous regardent sans nous regarder. Leur mort, c'est la statue de leur vie. Un toujours être déjà rien pour toujours. Chaque minute est rien pour toujours. Un roi fantôme régit ses battements de cœur et ton geste final. Ton dur masque moulé sur ton visage changeant. Nous sommes le monument d'une vie étrangère et non vécue. À peine notre la vie. Quand fut-elle réellement nôtre? Quand sommes-nous réellement ce que nous sommes? Nous ne sommes jamais bien regardés. Jamais nous ne sommes en tête à tête, sinon vertige et vide, grimace dans le miroir, horreur et vomissure. Jamais la vie est nôtre. Elle est aux autres. La vie n'est à personne. Nous sommes tous la vie. Pain de soleil pour les autres.
je suis autre quand je suis. Mes actes sont davantage miens, s'ils sont aussi à tous. Pour que je puisse être, il me faut être autre. Sortir de moi. Me chercher parmi les autres. Les autres qui ne sont pas si moi je n'existe pas. Les autres qui me donnent pleine existence. Je ne suis pas. Il n'y a pas de je. Toujours, nous sommes autres. La vie est autre. Toujours ailleurs, très loin, hors de toi, de moi. Toujours à l'horizon. Vie qui nous dévie et nous aliène. Vie qui nous invente un visage et le pourrit. Fin d'être, ô mort, pain de tous. Héloïse, Perséphone, Marie. Montre enfin ton visage pour que je voie ma véritable figure, celle de l'autre. Ma figure de ce nous pour toujours à tous, figure d'arbre et de boulanger, de chauffeur et de nuage et de marin, figure de soleil et de ruisseau et de pierre et pôle, figure de solitaire collectif. Réveille-moi, oui, je nais. Vie et mort signent un pacte en toi, dame de la nuit. Tour de clarté, reine de l'aube, vierge lunaire, mère de l'eau mère, corps du monde, maison de la mort, je tombe sans fin depuis ma naissance. Je tombe dans moi-même sans toucher mon fond. Recueille-moi dans tes yeux, assemble la poussière dispersée. Et réconcilie mes cendres, attache mes os divisés. Souffle sur mon être, enterre-moi dans ta terre. Ton silence de paix vers la pensée est contre elle-même aérée, ouvre la main. Dame des moissons que sont les jours, le jour est immortel, il s'élève, croît. Vient de naître et ne cesse jamais. Chaque jour est à naître. Chaque lever de jour est une naissance et je me réveille. Nous nous réveillons tous. Il se lève, le soleil, figure de soleil. Jean se réveille avec sa figure de Jean, figure de tous, porte de l'être. Réveille-moi, lève-toi. Laisse-moi voir le visage de ce jour. Laisse-moi voir le visage de cette nuit. Tout communie et se transfigure. Arc de sang, pont des battements de cœur. Emmène-moi de l'autre côté de cette nuit. Là où je suis toi, nous sommes nous-mêmes. Au rein des prénoms enlacés, porte de l'être, ouvre ton être, réveille-toi, apprends à être aussi, moule ta figure,
Travaille tes traits. Sois un visage pour regarder mon visage et qu'il te regarde, pour regarder la vie jusque dans la mort. Visage de mer, de pin, de roche et de fontaine, source qui dissout nos visages, dans le visage sans nom, dans l'être sans visage, indicible présence d'entre les présences. Je veux poursuivre, aller plus loin et je ne peux pas. L'instant se précipite en un autre et un autre. J'ai dormi des rêves de pierre que je n'ai pas rêvés. Et la fin des ans comme des pierres, j'ai entendu chanter mon sang emprisonné avec une rumeur de lumière. La mer chantait, une à une, cédaient les murailles. Toutes les portes se démolissaient et le soleil entrait en trombe par mon front. Dessillait mes paupières fermées, décollait mon être de son enveloppe, m'arrachait à moi, me séparait de mon sommeil rude, de siècles de pierre et sa magie de miroir, revivait un saule de cristal, un peuplier d'eau sombre, un haut jet d'eau que le vent arque, un arbre bien planté mais dansant, un cheminement de fleuve qui s'incurve, avance, recule, fait un détour et arrive toujours. Ehecatl. Thank you.
Vous écoutez Radio Campus, l'émission Écho dans la nuit. Vous venez d'entendre une longue lecture. De Pierre de Soleil par Octavio Paz, écrit au Mexique en 1957, traduit en français par Juliette Schweizgut. Et agrémenté d'un mix atmosphérique réalisé en direct via une console du programme Ableton Live, que je recommande chaudement à ceux qui veulent créer leur propre musique. En parlant de musique, je suis en concert mercredi, qui vient donc dans 3 jours, à la salle E carré, pour présenter la musique, les 2 premiers albums de mon groupe Transient and Eerie. Je serai à cet effet l'invité de Stéphane Pasteur dans l'émission Midi Express, donc un peu après midi mercredi, pour parler de cette émission et de la musique que je vais interpréter le soir. La lecture du poème d'Octavio Paz a pris la plus grande partie de l'heure de cette émission. Je vais donc terminer par quelque chose de plus léger, à savoir des haïkus, ou des poèmes courts japonais, écrits par Basho Matsuo, né en 1644 à Iga Ueno, et mort en 1694 à Osaka, et connu sous le prénom Basho. Donc c'est un poète japonais du XVIIe siècle. Au printemps qui s'en va, les oiseaux crient, les yeux des poissons en larmes. Au nectar d'orchidée, le papillon parfume ses ailes. Sur le sentier de montagne, le soleil se lève au parfum des pruniers. Nuit d'été, le bruit de mes socs fait vibrer le silence. Au fond de la jarre, sous la lune d'été, une pieuvre rêve. Herbe d'iris accrochée à mes pieds, lacets pour sandales. Ce chemin, seule la pénombre d'automne l'emprunte encore. Dans le goût mordant du radis, je sens le vent d'automne.
Le saule s'effeuille. Nous écoutons la cloche, le maître et moi. Poireaux lavés, poireaux tout blancs, comme ils ont froid. La nuit tombe sur la mer, le cri des colverts s'éclaircit. Cette émission se termine en musique. Je vous donne rendez-vous mercredi en tant que l'invité de Midi Express vers midi, un peu après-midi, sur cette même antenne. Et pour les autres, le soir pour le concert ou alors dimanche prochain à minuit pour un nouveau rendez-vous de littérature. Passez une semaine très productive et dormez très bien et faites de beaux rêves. À bientôt.